Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Andrzej Bujnicz, a Wy uczestniczycie w wirtualnych rekolekcjach. Drodzy bracia i siostry, zapewne dużo treści dla jednego zdania spieszę się wyjaśnić. Otóż, tak jak powiedziałem, nazywam się Andrzej Bujnicz i jestem unickim kapłanem w parafii grecko-katolickiej na Białorusi w Lidzie. Nie tak dawno byłem zaproszony do Polski głosić wielkopostne rekolekcje w parafii Sanktuarium Matki Bożej w Łazówku. Dziękuję księży proboszczu, księży Robercie za zaproszenie. Jak domyślacie się zapewne, nie mogłem tego uczynić z powodu koronawirusu i wtedy to ksiądz proboszcz rzucił mi wezwanie zrobić takie rekolekcje wirtualne. Także, drodzy parafianie z Łazówku, dla Was się staram, a jeżeli ktoś uzna, że moje starania również dla kogoś zostały korzystne, no to będę się cieszył i dziękował Panu Bogu za to też. Rozpoczynamy nasze wielkopostne rozmyślania i zanim to uczynimy, proponuję zacząć z modlitwy. Ponieważ jestem kapłanem wschodnim, tradycji wschodniej katolickiej, no to chciałbym zaproponować Wam wschodnią modlitwę. Ona ma swoją nazwę Królu Niebieski. Królu Niebieski, Pocieszycielu Duchu Prawdy, który wszędzie jesteś i wszystko wypełniasz, skarbnico dóbr i dawco życia, przyjdź i zamieszkaj w nas i oczyść nas ze wszelkiej zmazy i zbaw o dobre dusze nasze. Drodzy bracia i siostry, od razu na początek chciałbym przypomnieć, czym są w ogóle rekolekcje. Sądzę, że każdy z nas ma pewne wyobrażenie, po co są rekolekcje i po co w nich uczestniczyć. Otóż wiadomo, że słowo rekolekcje pochodzi od łacińskiego wyrazu recollectio, czyli zbierać od nowa. Nie ulega wątpliwości, że bardzo dobrze ten wyraz tłumaczy, czym właściwie będziemy się zajmować tymi dniami. Chciałbym, byśmy rzeczywiście pozbierali się na nowo w naszym życiu duchowym, religijnym, codziennym. Rekolekcje są takim impulsem, takim czasem naszej wewnętrznej mobilizacji, kiedy w sposób szczególny chcemy zwrócić się do Pana Boga lub bardziej do Niego się zbliżyć. Drodzy bracia i siostry, rekolekcje są wielkim wyzwaniem. I oczywiście nie tylko dla tych, którzy uczestniczą w nich, słuchają nauk, czyli dla Was, nie tylko dla Was, ale również dla tego, kto głosi rekolekcje, czyli dla mnie. Naprawdę powiem Wam szczerze, że są dla mnie wielkim wyzwaniem również. To dlatego, że nie da się dać innym czegoś, czego sam nie posiadasz. I skoro tak, to najpierw sam muszę przejść pewną drogą, muszę sam się pozbierać i dopiero później coś Wam przekazać. I tak właśnie staram się czynić w tych dniach. Jak dobrze przeżyć rekolekcję? To pytanie na pewno każdy sobie zadawał. Jak zrobić tak, żeby mój wysiłek wewnętrzny, wysiłek modlitwy, rozmyślań, refleksji w tym czasie wielkopostnym chociażby, przyniósł owoc. Być może kogoś zaskoczę, ale nie zawsze zależy tu wszystko od kaznodziei.
Chociaż oczywiście nie ulega wątpliwości, że bardzo ważne, że bardzo zależy od tego, jak mówi, co mówi kaznodzieja. W jaki sposób to przekazuje. Ale przede wszystkim skuteczność rekolekcji zależy od otwartości naszych serc. Wierzymy, że kaznodzieja jest tylko takim narzędziem, przez który Pan Bóg chce zakomunikować coś osobiście mnie. Dlatego już teraz oddajmy nasze serce Bogu, Panu Jezusowi, żeby On uwrażliwił nas na Słowo Boże, które On chce nam przekazać. Czym się różnią rekolekcje w Wielkim Poście od innych podobnych rekolekcji? Otóż rekolekcje w Wielkim Poście mają swoją specyfikę, swój charakter, tak by można byłoby powiedzieć. Dlaczego tak się dzieje? Otóż dlatego, że Wielki Post jest szczególnym okresem liturgicznym. W tym okresie nasza uwaga skupia się na straszliwych wydarzeniach opisanych w Ewangeliach, na pokutach, cierpieniach, pasji Jezusa Chrystusa. Właśnie przez refleksję tych treści przygotowujemy się do świętowania samego wielkiego wydarzenia w historii świata, a mianowicie zmartwychwstania Pańskiego. Czym dla nas jest Wielki Post? W kategoriach Pisma Świętego jest on czasem pustyni. W Piśmie Świętym pustynia jest miejscem walki o życie z powodu braku wody. Jest wręcz miejscem przeklętym, tak by się wydawało. To jest terytorium zamieszkane tylko przez dzikie zwierzęta, które są wrogie względem człowieka. I tu pląta się, porusza się swobodnie nasz wróg. A jednak z drugiej strony w tych najbardziej niesprzyjających, niebezpiecznych okolicznościach pustyni objawia swoją potęgę Bóg. Bo jeżeli ktoś wejdzie na pustynię, to nie będzie miał żadnego ratunku poza Bogiem. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj chcemy oddalić się na pustynię. Nie z powodu kwarantanny, którą w pewnym stopniu jesteśmy zobowiązani przestrzegać w tych dniach, ale chcemy dzisiaj w sposób duchowny, dobrowolnie wejść do takiej pustyni, inaczej mówiąc, umieścić siebie w takie to okoliczności, warunki, żeby z całego serca wyznać samemu siebie: nie mam innego ratunku poza Tobą, Panie. Nie mam innego ratunku poza Tobą, Panie. Pan Bóg natomiast zawsze przychodzi z pomocą. Pamiętamy, jak zrobił to dla swego wybranego ludu, jak wyprowadził go z Egiptu przez pustynię do ziemi obiecanej. Podobnie i nas Pan Jezus Chrystus chce w czasie tych rekolekcji wyprowadzić z pustyni naszego jałowego życia. Pustynia jest szczególnym narzędziem pedagogiki Pana Boga. Przecież On prowadził swój lud przez pustynię.
wyprowadzał Jana Chrzciciela na pustynię, Jezusa, a później anacharetów i pustelników. I dlaczego to robił? Wcale nie po to, żeby uciekli, schowali się od świata, ale żeby stawili czoło swoim grzechom, swoim wątpliwościom, swemu wewnętrznemu rozdarciu, żeby mogli zamanifestować w tym przeklętym miejscu, gdzie trwa najcięższa walka, Jego zwycięstwo i Jego prawa. I podobnie dzisiaj, jak Jezus oddalamy się na pustynię nie po to, żeby uciec przed koronawirusem, czy przed swoimi problemami. Nie, lecz po to, żeby spotkać się z mocą Bożą. Drodzy bracia i siostry, nie udajemy się dzisiaj na pustynię fizycznie, lecz robimy to, jak już wspomniałem, w sposób duchowy. Dla nas pustynia Wielkiego Postu jest wewnętrzną, duchową postawą, a mianowicie przemianą naszego serca. Czym jest przemiana naszego serca, o którą tak często słyszymy? Serce w tekstach biblijnych nie oznacza jednej z władz naszej duszy, ale oznacza całego człowieka. Dlatego, kiedy mówimy o przemianie serca, to chodzi nam przede wszystkim o przemianę wszystkich naszych władz. Chodzi o władze umysłowe, o władze psychiczne człowieka. A również chodzi o przemianę relacji wobec ludzi, Boga, a nawet wobec samego siebie. Kaznodzieje często mówią o nawróceniu, nazywają to metanoją. To właśnie jest przemiana naszego serca. Niestety, kiedy słyszymy, zwłaszcza jak ktoś nam mówi, nawróć się, to postrzegamy to negatywnie. Negatywnie dlaczego? Bo pojmujemy to w ten sposób, że musimy zmienić nasze postępowanie, nasze zachowanie. Przestać postępować tak, jak postępujemy. A wiemy bardzo dobrze, w głębi naszego serca rozumiemy, że nie możemy tego uczynić, nie możemy zmienić nasze postępowanie o tak oto. I tak naprawdę nigdy tego nie uczynimy, bo nasze zachowanie zakorzenione jest w naszym wnętrzu. Tak, że dopiero wtedy zaczniemy się zmieniać, kiedy zaczniemy robić to od wewnątrz. Od naszego wnętrza. Drodzy bracia i siostry, w Nowym Testamencie istnieje ścisły związek pomiędzy postem a oczekiwaniem. Dlatego Jezus każe nam czuwać i modlić się, gdyż nie wiemy, kiedy przyjdzie Pan, jak oblubieniec z orszakiem weselnym, czy jak złodziej w nocy. Z kolei każde czuwanie jest ścisłe powiązane z modlitwą. Jak modlić się? Czym właściwie jest modlitwa? Te pytania są zawsze aktualne. Zwróćmy się do świętych katolickiego Kościoła, którzy z własnego doświadczenia nauczali o modlitwie.
Otóż święty Jan Damasceński daje takie określenie modlitwy. Modlitwa jest wzniesieniem duszy do Boga lub prośbą skierowaną do Niego. Nieco inną definicję modlitwy daje nam święta Teresa z Lisieux od Dzieciątka Jezus. I tak powiada: modlitwa jest dla mnie wzniesieniem serca, prostym spojrzeniem ku niebu, okrzykiem wdzięczności i miłości, zarówno w cierpieniu, jak i radości. Modlitwa więc jest zawsze zwróceniem się do Boga. Słowami lub bez nich, w myślach, w miłości, smutku lub rozpaczy, w radości lub przygnębieniu, z podziękowaniem lub ze skargą. Bardzo dobrze podsumowuje to Teofan Pustelnik, który twierdzi: wszystko, co dajemy Bogu, jest modlitwą. Takie stwierdzenie jest identycznym ze stwierdzeniem, uwaga, świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, która powiada: wszystko jest łaską. Te słowa świętej Teresy faktycznie oznaczają, że każdą okazję, każdą sytuację możemy przekształcić w modlitwę. Podobnie nauczył również święty Serafin z Sarowa. On nauczył, że prawdziwy cel życia chrześcijańskiego polega, uwaga, na zdobywaniu świętego Ducha Bożego. Post zaś, czuwanie, modlitwa, miłosierdzie i wszelki dobry uczynek są jedynie środkami do zdobycia świętego Ducha Bożego. Ojciec Serafin został zapytany, co to znaczy zdobywanie? Co to znaczy zdobywanie? Odpowiedź była następująca. Celem życia zwykłych świeckich ludzi jest zdobywanie, czyli zgromadzenie pieniędzy, a dworzanie ponadto osiągają godności, oznaczenia i inne nagrody za zasługi państwowe. Zdobywanie Ducha Świętego jest także kapitałem, ale kapitałem łaski i wieczności. I kapitał ten, podobnie jak pieniężny, przemijający i zniszczalny, zdobywany jest tymi samymi środkami, bardzo podobnymi do siebie. Wielką mistrzynią zdobywania kapitału łaski była święta Teresa, o której już wspomniałem. W swojej codzienności umiała zobaczyć nawet najdrobniejsze sytuacje, które natychmiast zanosiła do kantora Pana Boga, aby wymienić je na twardą walutę. Otóż pisze ona w swoim dzienniczku Dziejach Duszy, że praktykowanie miłości bliźniego nie przychodziło jej łatwo i opowiada o swoich wewnętrznych zmaganiach, które na pierwszy rzut oka wyglądają śmiesznie. Na przykład w kaplicy przed Teresą zwykle siedziała siostra, która robiła dziwny szmer. Jakby ocierała wzajemnie dwie muszelki. Bardzo Teresę denerwowało to. Jak sam opowiada,
miałam wielką ochotę odwrócić głowę, spojrzeć na winną, która na pewno nie zdawała sobie sprawy ze swego nawyku. Nie było innego sposobu, by jej to uświadomić. W głębi serca czułam jednak, że lepiej będzie znieść to z miłości ku Bogu i nie robić przykrości siostrze. Jeszcze inną podobną sytuację miała w pralni, kiedy znalazła się naprzeciw siostry, która niechcący opryskiwała jej twarz brudną wodą. Teresa chciała cofnąć się i otrzeć twarz, a tym samym zwrócić uwagę siostrze. A jednak nie zrobiła tego. Wręcz chciała polubić ten nowy rodzaj pokropienia. Dlaczego? Dlaczego? No właśnie, z tych samych powodów. Nie chciała zrobić swojej siostrze nawet drobnej przykrości, a przede wszystkim chciała zanieść tę sytuację do Bożego kantoru, by zdobyć łaskę. Drodzy bracia, drodzy siostry, ponoć nie jesteśmy wszyscy tacy wrażliwi jak święta Teresa, ale nasze sytuacje życiowe są mniej delikatne. Tak mówię ogólnie. Wystarczy zastanowić się, jak się zachowujemy w sytuacjach, kiedy ktoś nas obraża, czy nie rozumie, czy nie brakuje nam cierpliwości i wyrozumiałości. Na tyle by było za pierwszym razem, dla pierwszego filmiku naszych rekolekcji. Możemy jeszcze raz jego obejrzeć, zastanowić się, co nas najbardziej poruszyło w tych rozmyślaniach, czego nie zrozumiałem, być może można nawet pisać w komentarzach pod tym filmikiem. Jeżeli są jakieś pytania, to też. A ja nie żegnam się, tylko mówię do widzenia. Do widzenia do następnego razu.